Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay ta Ravguangc zanc khou ruina chaengthuan ruilou e. Asei reymei tuang nthak nai. Lent kakum kaganv khou hei mei kaguay ta Ravguangc zanc khou ruina chaengthuan ruilou pi tuang the. Mi tuang tingmik khou hei aniu ruina gaychamv nking chamlou lana khatni katuang latkaeng tei matan nchamlou khou, Poubauhmei rui nangniw ta bamduanglou kandiu. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna palou pi tuang e. Luk kabam 4, karian 1 khou rui 13. Jisu ta nthiammei. Mi ganv khou tei Jisu Bumaengh Nthanmei rui padikna Jordan thangc rui guang dat the. Kumna Bumaengh rui kata tacik ram thangc zaeng rui dei nduanglou khwan e. Mi khou tei ravsic rui kata nchan khwan e. Mi kalung khou tei kamei tu zang mak khwan e, kumna nkhamh khou ndap khwan the. Khoutei, Nang Ravguangc Nac Mpouh e thei mi tabut ti hei ntian bai o, twna latdanv o, twna ravsic rui kakhou sa the. Khoutei Jisu rui daw the, Ntianna rui meic ringh mak ge, twna hylouna nai e. Khoutei ravsic ta rui Jisu ta kauh khou nduang kuna kading khou mbaanv kapwm tuang guangcdic guay lelou the. Ravsic ta rui kakhou sa the, Mi guangcdic guay tuang ngamv khatni hym guay hei ai rui nang khang tii puni. Kalam thu, mi hei abaanc khou tiilou the. Kumna mi guay, mi hei ai rui tiilou ni nimei khou tiilou e. Kumna nang ahu khou nkhum kaina ata kalummei thei, mi guay hei nang tuang sw puni. Khoutei Jisu rui sa the, Poubauhmei nang Ravguangc ta nang kalum ni nai e, khatni kasiamh ruina sw ni nai e, twna hylouna nai e. Khoutei Jisu ta Jerusalem khou nduang guangna ravkai tuanpin khou tidinglouna ravsic ta rui sa the, Nang Ravguangc Nac Mpouh e thei mi khou hei rui kapit kai o. Nang ta gaeklou khang kabaanchara nunc ta ndiulou puni, kumna nang phay tauh khou kadiang mak khang kaniw baanc rui nang ta kapuanglou puni, twna hylouna nai e. Khoutei Jisu rui sa daw the, Nang Ravguangc Poubauhmei ta nang nchan lak ni nai e, twna sa the. Nchan nimei guay nchan tang lana kadaw chamei ganv ariu dat mak san ravsic tei kakhou rui ta pat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, asei hei reyliangmei tuang Lent kakum kaganv tuang nthak nai twna aniu ngau bam khou hei, Lent tuang theme aniu matat dat khou, Lent twna samei kaba hei tabui cho? Old English biak thu ruina thu spring season sa tuang de, samei kiu thu aniu khang latphun suat kum tuang e. Tiki aniu Lent twna samei khou ruina aniu tabui tuang la nina cho? Ash Wednesday nungc tei, but tei bi nungc tu ruina aniu khang Lent kakum kaganv kahow the. Kumna zaeng riakdei, Sunday nthak nai ta pa mana zaeng riakdei hei aniu ni Khrista kumna zaeng riakdei nkhaengna khatni simei ga makmei ta aniu akhangna Ravguangc tuang ngamv pang khou rui aniu ni kathei laymei sw e thei cross puanna lay ni nai e twmei tei aniu tuang phuamling ruina nap khangmei, munthiangna, ramh kaguayna simei gay makmei ta thiangna, latsi latrou ta, sandu sandanmei ta, kaihowlou tu guaymei ta, ngamv kasutmei ta, syan ta kahawmei, heikummei gay makmei kaguay ta thiang lana aniu ni Kaipouc Jisu Khrista le aniu ryanra nchammei dam tei laa khang phuamling ruina aniu ta karian pui tuang the. Zaeng riakdei, tingkum riakdei, riakdei hei aniu khang thu nthuihmei tuang number e. Bible khou nthuihmei tuang number hei riakdei akhat the. Heikum zaeng khou ruina Israelmei nunc guay ni kaniw guay tuang nriatloumei tuang ram, nkhuay dui le guaynow dui rui luangpui ram tei gut makpui ganv khou tingkum riakdei, tingkum riakdei hei kaniw hei kumna tazik ram khou, sipung ram khou kumna talou khwan e. Kaniw guay ruina tat bammei ganv khou tei nchanmei, nthiammei mpeyna guang kan e. Kaniw khang dui makmei ganv khou, hamh thei taktu takzang tugaymei makpui ganv khou, kaniw guay ruina Moses ta, Aaron ta ravring rareina Ravguangc zanc sa kasina sa kan e. Nchanmei twmei hei aniu khang guang mak nuh mak ge. Heikumna baihbaihmei muhzwng nunc ni, muhzwng Elija ni, heikumna Ravguangc rui nriatloumei ganv khou kamei ruina zaeng riakdei heikumna bamlou kan e. Moses ni Ravguangc tuang taupak, latdanv ruh hyloumei tuang taupak ta lamei ganv khou zaeng riakdei Ravguangc le bam cham kan e. Zaeng riakdei aniu ni bam khang Kalaan zingbangc aniu ni Jisu Khrista lev bamchamh khang kaganv khatna sini twna mei tuang phuamling ruina raenglou bammei season of Lent, Lent kakum kaganv khou ruina aniu ni gospel tuang reading ta pa lana Ravguangc latkaeng rui aniu panty khou hei duan sina tualou khang ta aniu matat khou. Asei tuang palou kaneimei khou tei Rommei nunc khou Paul rui hymei tadin khou tei aniu pa tow e. Ravguangc latkaeng tei nangniw daeng khou nana bam e. Ravguangc latkaeng tei nang chi khou, nang muang khou nai bam the, khatni nang lung khou nai bam the, twna sa e. Heikumbi zaeng khou ruina aniu kakhan khou Ravguangc latkaeng hei aniu lung khou gut bammei ti thu, aniu chi khou nai bam thu, aniu daeng khou nai bammei ti thu, aniu tabui sw nina cho? Nthiammei gangpui ganv khou aniu ni mi tuang latkaeng kaguay tei sinswna bam khang e. Aniu khou nthiammei guang makna nuh mak ge, guang e, nchanmei guang e aniu panty khou. Kadai swna chabuan chana swmei nunc guay khou nthiammei guang e. Neihla talimei panty, ryanramei panty, akhatni neihla zaenggaymei panty kaguayna khou nthiammei guang de. Kadai swna chabuan chana kalun kaliak gaymei, kakhwan gaymei kaguay khou tanna guang e. Samei kiu thu kaniw ruina mbaanv khou ruai ngauhna swna kumna lungcthau twmei panty khou hei, kaniw guay panty khou hei nthiammei tan e twmei kiu thu, tuzangmei tuang khou, drugs khou, zauzang bammei khou, charup zangmei khou kaniw guay ruina bou keylou e. Heina ram makmei, ntha boulamei tuang taanv khou, now kau mak khou ruina zip kariu tatmei, kummei thei kummei tuang mbaanv chwn khou ruina tat khang twna, film khou ruina, kummei thei YouTube khou ruina, kummei thei channel baihbaih khou ruina, kam kamna gay makmei maeng, gay makmei video zauh khou ruina kaniw guay ta katiuloumei tuang simei gay makmei khou kai bammei peyna nai the. Computer khou khatni mobile khou kaniw guay ruina zauhpui ganv khou akumhmei tuang pakan cho twmei tei aniu thaylou khang nai the. Nthiammei hei guang e. Seitaan ruina kachei naina guang mak ge. Tiki aniu lungning khou katiulou e, rup rian khou simei kai aniu khang katiulou e. Lun gaymei khou, gaymei khou ni, tumei khou ni, heikumna nthiamna guang e. Mi tei aniu chariak thay khang nai e. Chariak thay mak ge thei heikumna pun kei puni. Tabui sw cho tu thei Jisu Khrista tei hei zaeng radei nam khana nam dap bammei ganv khou tei nthiammei Diabol ruina guangna, kamei nam dap bammei ganv khou tei guangna ntan kan e. Samei kiu thu nang Ravguangc nac mpouh e ti thu, mi tau guay tei hei tian tii guangna tu tho twna nchan kanmei ganv khou tei Jisu Khrista rui sa kan e, tian na rui meic ringh tuang mak ge. Tiki Ravguangc latkaeng, Ravguangc muang khou rui patmei latkaeng guay tei ruina ringh tuang e, sa kan e. Heikum twna thiam reymei khou tu thiam bou ngam mak khe. Kumna Seitaan ruina baihmei thiak khou thiam de thei, kathiak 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 swna thiam ngam kan e. Tiki Jisu Khrista ruina mei kalat tei kinglou mana Ravguangc latkaeng rui akhang lana, Ravguangc latkaeng ruina kamei ngam kan e. Khrista rui khaloumei paan khou rui ai ram kaguayna taanv ngam de twna Saint Paul ruina Philippianmei nunc khou 4:13 khou hyloumei tei, hamei thei, aniu ruina sira khou pa tawmei kabam kanei karian khat khou, nang ruina Ravguangc ta siamruai sw pi kan, siamruai sw khang gangmei ganv khou tei, nchan khang khatni ntan nimei ta, nthiammei guang nimei ta, nang akhang thayna chariak thayna bam o twna hylou e. Heikumbi zaeng khou rui nang ai Khristianmei sw ti thu, aniu khou kamang liangpui kumna Seitaan ruina tu khang guang ding haengna bammei tei kum, Saint Peter ruina hymei tuang tadin khou kabam 1 karian 5 zaeng khou hyloumei tei aniu pa tow e. Samei kiu thu, aniu tei hei ravsic ruina aniu tei hei ntanna bam e. Nang rui gay taanv tang sw ti thei thak kei puni. Political khou, mei thei social khou, mei thei baihbaihmei religious khou ni nthiammei tan the. Dala nungc na de vote loumei hei, vote ganv khou, vote khammei ganv khou, heikummei thei, tabui bi ganv khou kai kainingmei sana puna swanrei panrian lat azuh gaylou kan tha. Ngam kahow khou na ruina, mei thei syan kahow khou na ruina, guat tu guat zangmei mpeyna aniu kandih khou nailou kan the. Nthiammei guang mak nuh mak ge. Nang ai Khristianmei sw bam ti thei, meic gaymei khat sw bam ti thei, nchumhmei khou ding bam ti thei, nthiammei guang puni. Mi tei hei Ravguangc latkaeng ruina aniu panty khou kasiamh khang e. Ravguangc latkaeng hei aniu lung khou aniu pui Meri kumna rilou e thei, matat e thei, makumh e thei, aniu nthiammei ta ngam puni. Tiki maanseina sw bi zaeng khou ruina aniu khou nthiammei guang bi kan khou, Ravguangc khou ngam lou thaymei thei pun kaina bam puni. Heikum khou sini Ravguangc ngam paan khou rui aniu kaliang thau dat nuh e. Samei kiu thu, aniu khou hei nthiammei guang bi kan khou pha zaucloumei kumna, aniu khou zauc padikloumei ganv khou aniu nsuan liangmei bam khou tei zauclou e. Ravsic ruina simei gay makmeipu ruina kathiak sina kalun gaymei maengc swna guangna aniu nsuan liangmei bam khou tei kumna pha zauclou tuang the. Tumei zangmei khou aniu tu taanc zang taanv ti thei, mi khou tei zauc khou ni hamhmei thei, taktu dei zang khou syan swmaimei tuang khou, hotel khou, restaurant khou tatmei tuang khou ni heikumna thiam bauhlou e. Kumna aniu mbaanv pumc khou hei nsuanmei, ntumei khou, khatni gaanvmei khou bauhloumei tuang nai thei, mbaanv chwn khou kailoumei tuang nai bam gay khou ni thei, mei tei rui ni thiammei rui ni kumna tanna ranv guna aniu panty tei hei sw kasi khang sw e. Aniu ruina ngamv kahawna bam ti thei, guangc sw nina bam ti thei, aniu khou hei siamruaimei lungning makna, guatu guazangmei tuang lungning na ruina aniu khou hei guangc ti sw khang aniu khou kumna tiilou e. Heikum zaeng khou rui maanseina hei ntianna rui ring tuang ramh mak ge tiki Ravguangc latkaeng, Ravguangc kamuang khou rui patmei tuang latkaeng tei ruina aniu panty khou hei tiringlou e. Aniu nthiammei ta ngam khou ti thei Ravguangc khou rui e. Aniu tuang theology khou ruina, aniu tuang intellectual ningting khou ruina, aniu tuang philosophy khou ruina, aniu khou ramh thay the twna bammei khou ruina nthiammei ta ngam ni tu ramh mak ge. Tabui cho tiki Ravguangc kazauh makna aniu nthiammei ta ngam mak ge. Aniu pumtan rui ngam mak ge tiki Ravguangc khou rui ngam e. Mbaanv hei aniu khang charynna khang nthiammei tuang, kahawmei tuang, howgaymei tuang, akhatni aniu khou hei kadaw kadat gaymei kumna nthiammei ni mpeyna guang e. Mi tei aniu chariak thay khang lwmmei mik rui zauna bam ti thei aniu thay puni. Tabui cho tiki Ravguangc latkaeng hei aniu daeng khou bam e, aniu muang khou, aniu chi khou nai the, aniu lungning khou nai the. Jisu kumna Bible quotation ni kumna sa parap rap ti thei, Seitaan ta kumna kamei dingna pat kan e de. Mi zaeng khou ruina Jisu zanc ngamv khou hei aniu nganglou khou, aniu rana khou ngam mak ge nthiammei ta, tiki Ravguangc ngamv paan khou ruina nthiammei ta aniu ni rih ngam puni twmei aniu thaylou khou. Kinglou bammei kaguay khou neihla zaeng gaymei tuang Lenten season kakum kaganv na meic guayna ta chaengthuan ruilou the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.